Kita ngelabang. Nggak sampai-sampai. Kayak keran air. Njot lagi ah, 2 meter lagi. Weh! Rem, rem, busuk, rem! Op, op! Lu kan di sini pelayan lu, bukan olahragawan lu. Tahu diri dong. Gue lagi duduk. Nih. Singa yang kemayu lu doang. Ini kan, lu sepeda mau dipakai ntar sama bos, dikenceng-kencengin dulu. Ah, pegangin, pegangin. Gimana sih lu? Ah, pompa dulu dong. Ya. Kurang, kurang dikit, kurang dikit. Capek. Ah, dah. Pincang dah. Lu kan Ban belakang. Hah? Ban belakang. Kagak ada bannya. Iya. Udah tua masih. Orang mereksa. Kita kan di sini kerja ya, tapi lumayan ya. Iya. Lumayan. Gaji kecil juga biar. Lu, bahu lu udah kelihatan tuh. Oh, iya dong. Berapa kali ngangkat itu sih lo? 9. 9? Wah, 9 Yang kali. 10 ketindian gua. Oke, ketindian nih, itu yang kecil-kecil tuh lu angkat ini, kayak gini nih. Angkatin. Nih, tuh kalau ngangkat itu, jidat lu yang gemuk. Nah, kalau lu ngangkat ini, ntar berbalik, jenggot lu pindah ke atas. Iya, lumayan kali ini pindah ke atas berjambel tuh. Iya. Asik. Nah. Itu tuh, ambil, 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 ambil. Ini kan piring kaleng sama gue. Ini buat apa lo? Ini buat ngencengin urat-urat yang ada hubungannya sama otot. Urat otot gitu, kebanyakan. Tahu mainnya? Gimana caranya? Tuh. 2. Terus udah begitu? Salah lu. Udah begitu mainnya, coba ya udah. Mendingan lu nongol, gua cariin kutu. Salah lu begitu. Ini buat mengencangkan bahu sini. Tuh. Jadinya kan di bawah. Pindah ke atas nih. Sambilan melatih suara tuh. La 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 la. Gitu. Masih sepi yang latihan. Oh, ini yang anak baru kemarin. Hei! Lu nggak bantuin sih, bantuin, bantuin, bantuin. Belum ada orang ini ya? Belum, Pak. Mau latihan, Pak? Latihan apa dari Gambir? Bapak mau latihan gedein otot apa nyembuhin bengek, Pak? Saya sih nggak penyakitan, Dek. Oh, enggak ya? Ya, saya kan biasanya kan silat, sekarang mau latihan sekali-kali latihan daripada nggak latihan yang mana latihan. Latihannya yang mana ini? Ya, ya. Gue selempang nanti dia ngapa-ngapa, lu panggilin ambulan, telepon aja dulu. Ya, lu keluar dulu ya. Manggil ambulan? Iya. Yang ada supirnya? Iya, di mana-mana ambulan pakai supir, nggak pakai kondektur, Pak. Oh. Ya, senang. Belum ada yang latihan ini. Belum. Waduh, saya udah datang. Cepetan dong. Waduh, saya senang sekali Bapak energik banget. Duduk, Pak. Kalau saya duduk, Bapak duduk juga. Ya. Supaya nggak kehilangan pala. Saya baru sekali datang sini, daftar sih udah lama ini. Pak, dulu latihan di mana, Pak? Kok bisa punya gaya bebas begitu, Pak? Itu saya pernah tuh, Pak, latihan begitu, Pak. Terus bang berhentinya kalau busanya udah banyak, Pak. Itu namanya gaya ayan, Pak, ya? Namanya sih saya ini di Jakarta orang sibuk ya. Oh. Namanya kalau nggak olahraga kan ya kadang-kadang penyakit ada aja yang datang. Oh. Kadang-kadang. Namanya kita harus perlu olahraga. Badan itu menjadi sehat. Setiap ngomong pakai gerakan olahraga. Woi, ya kalau olahragawan begitu, Dek. Saya bulu tangkis udah. Tinju udah. Silat udah. Bentar lagi nabrak kaca nih. Coba makan nih. Weh, kacanya lebar banget ya. Lu sebetulnya energi apa lenje sih lu? Enggak. Nggak di mana-mana biar olahragawan juga ngomongnya tetap biasa begini, enggak. Eh. Jadi kamu hari ini mau kemana? Saya kasih tahu ya. Iya. Orang memberitakan seseorang perlu izin. Iya. Memoto seseorang perlu izin. Perlu izin. Itu gambar saya kenapa ditaruh di situ? Izin dong. Pak, kalau ini begini memang ototnya, Pak. Kalau Bapak begini daki doang. Gak usah nyela lo. Ini baru dibangun ya? Baru, Pak, ini masih sarananya kurang komplit. Tapi pelatih-pelatih senamnya sudah siap. Yang itu mana gini-gini? Mana, Pak? Alat-alatnya kompletin dong. Yang lagi duduk, terus begini-begini. Kayak bangku, Pak. Oh, pernah ke fitness nggak? Pernah, Pak. Kan kita duduk. Iya. Terus narik. Gitu. Kalau di sini semuanya diri, Pak. Sebab kalau diduduk itu bisa disunat nanti. Lah, kayak beginian. Kalau, wih berat juga ya. Ini ngomong-ngomong Bapak mau senam. Saya ajarin, Pak, ada musiknya. Saya member baru ini. Senam lagu, Pak, nih, Pak, nih. Coba. Nih. Oh, pakai lagu? Ya radionya radio apa yang banyak baratnya ya? Kalau olahraga nggak usah pakai lagu. Apaan? Pakai anjing herdur cepet. Pakai lagu mah nggak sehat. Cuman sekitar kita doangan aja padahalnya. Ayo, setel. Itu enak. Musik lagunya jogetnya gimana? Ini. Oh, Maria. Nggak bisa ya, Pak? Hitungnya mana sih? Oh, adek, ini. Iya, Pak. Saya udah lama di sini, Pak. Saya udah 7 tahun. Lu nggak pernah punya tips ya? Hah? Ngatain aja nggak bisa. Saya biar pakai laser, Pak. Saya biarpun ini sekarang udah main laser, ini matiin tip bukan begitu caranya dia, itu ngerusak head. Begini. Nah, sekarang cari kabelnya. Banyak dong. Kabelnya cari. Kabelnya. Cari. Katanya bisa. Karena saya biasa dari stop kontaknya, Dek. Itu sih sama ibu saya begitu juga kalau matiin tip. Malah kalau bapak matiin tipnya lain di rumah. Setel tip, ibu dengerin, bapak matiin dari jauh. Kayak galak. Enggak, ini membernya di sini ada berapa? Ah, 70. Wah, banyak juga ya. 70. Ah, 3 bulan masuk sini 10 meninggal tinggal 60. Saya belum pernah ketemu pelatihnya soalnya ini. Oh, sekalinya ketemu pelatih, pasti Bapak punya perbedaan, Pak. Makanya sebelum itu harus melenturkan tubuh dulu. Bapak tahu konsep badan lemes itu bagaimana, Pak? Dia sih dengar suara hujan aja juga begitu jalannya. Orang-orang dengar musik. Saya nggak ada omongannya. Sekarang tekan latihan. Sekarang kan latihannya. Ini pelatihnya. Pelatihnya ini. Ini pelatih profesional. Saya mendatangkannya dulu dari Amerika. Tapi karena dia sakit panas di sini jadi lama betah. Gitu. Gitu. Euleuh bating gobal gabe. Mangga latihan ayo latihan. Ini pertamanya apa dulu? Dia masih baru ini. Oh, baru. Mbak. Mohon. Oh, mohon. Euleuh. Mangga calik lamun gitu enggak saredang mah mangga calik wae di ditu. Perkenalkan. Namina saha namina? Hah? Namina saha atuh? Kula. Saha Abdi. Heeh. Abdi. Abdi, namina saha? Parto, oke? Ah. Ngomong Parto biasanya nami Abdi, Parto. Emang ada orang begini? Itu namanya Sunda Celeng. Ya lu ajarin dong. Guys, latihannya ya ngomong bahasa Indonesia aja ya. Mohon. Uluh kayak bisa ngomong bahasa Sunda wae. Harus lentur ketahuan orang pesenam itu lentur ngomongnya. Wah. Oh iya. Bu Minat di mana? mah di Bandung. Tuh di Bandung. Mohon. Mangga lah, latihan wae nya latihan ya. Jadi gini, pertama kali teh aya naon eta warming up. Oh, warming up. Eh gitu, eleh eleh. Eleh. Eh, mangga mangga warming up. Akri diajarkan warming up nah. Saya teh boleh ikutan? Boleh Sama atuh. Teteh teh. Teh. Eh, maksudnya ke abdinya eleh eleh batin gobal gabe. Ayo. Ah, anu Akri Tacan, tacan gobal kabel. Naon? Masih diem keneh. Ah,